아르게 좋아 수착하자디 아르게야 아르게 산적하지 안 해봤더라 아르자지 또 나이 몇이야 너 Salkisha Sakangiko 48 Koromsara Assembly by Khobjak Dumashara Forest Colony Kamini Lukurok Laithangai Junni Ba Shalmario Kothor Klaye Nogo Krike Rungnogo Relief Campo Matonglai Jamani Afruni Simi Nok Nukung Halabi Manjayarok Haino Hai Nogo Watwi Klaye Rungnogo Mathanglai Jakha Abno Karibo Haste Hapangno Kisa Naikolnani Bagi Kapbwi Koiwi Saka Joya Kari Knawi Naidi Borongni Kuktino Kubui Koktibini Mangpliwo ungge다 bunga 사례로 막아제 꽃토치 콜레 또 가본 제품 꽃토롱은 고저 고저 가 부가난가난 hinkai 뭐장 사례로 온다 이런 시나 뭐다 이리 준비자 카지시나 뭐프라 뭐 학삼 티지 바참 Tapule boro tongoi leja bai norok. 증다이 제가 우 서른 나티 딱 Corona tek lai khata school. Acha te gese ko noro apuru je thanai 5 tariko noro horo kothor wati thaipuru nora rungnogo thongni tongman porebo SDM ni Hapangno ni bokte no tam chuba churu Jakha joto naile thamaja nga bose rang ronai hinai sago hamna hinai sago se khaine nayo koro se khayo hapayako se khayo hapayako nga apuru no polotin do pai rekhani ma ka obele polotin do mani ijang khatsa nga ujang khatsa Kabarung ya tabo bai. kabarung ya ngai nung jang nok deni pai ro da ban mo rang sikari jeng ngai tamero na to silong le phai ne pheje de no kutu buite lang phaja kutu bogo jo to Tini tu ki bai norok tini haino hai je sorona thiwo tongoi mani yagulo o ha long travel ni district SDM Hapangno norok koktunda roka. rokna jo to sin ka hospital jo Tamo hen phainai da hen borok nai phainai da hen. khai rang ro na hin sapele to si to phai tu buite hambai ja kutu buite lang phajang ka rang ro na hin sago sonman mungbar hanai sago ka jing khanga se khainai ka gor a jing gor chaboro nok dai ning johon to se kam khai chal dago jung bor rang ba tin pai ni kong halam Acha bai tini nang omang philini bukhakte khlaye asuk tong ke sebo tong mani norok kuno rokom khainu khung chawi tong mani jagao se abo haike wati yo norok ne nokhu kreja busa butino tiye norok rungnogo sorna thik lai tong mani yagulo Haste Hapangno nang tamo koinan musuk bai joto no ari salai malai khebang yakuro na musugo o karan borong khaibang khulum na musugo ar ke chwa su khajaji ar ke thajo khaji ane obstara ar jaje joto nai meti ano ane obstara jotara ari sala bo mula khaji sal dago kam khaya ka ma saya su 좀 사세 거리자 지니 나지자 니누꾸러 아고 해보자 떨어 약꾸러 뭐 굴러모 아리 잘할 말은 그방 약꾸러 뭐 걔나지자 니 누꾸러 저 따로 걔 사주 가이베티 바이니니 몽타모 hen 거비타 트리프라 어머 뭐 암자요 바이 임달 딸 차랑땅 Forest colony Forest colony 안 살람 뭔가 소지 트리프라 trai khoro busita 커롱의 살람 마마타 musu la patar ba kya तो बजाका सका स्कूल से बतिलो खांगा boys school ओके श्रम bo class अंगो ताइसिरो को वानतायो do bainini nok tam tamung kha kisa sungna mangphli kisa phunugai jamano 안나 kisa phunugai biango tam tam mongjak 안 놓으면 또 잘할 좀 못해. 너 부추는 것도 또 나이봐. 너가 또 나이 참아야지. 안 없다라 그러지. o hen khatana o je lai thangnai 5 tariko SDM Hapangno ni bukhakti politin ni jago mane abotana apo riwoi phano se kabarang liya teiklai takno ni kutharok se baina nai tonghala sa baina 또 스토마 디아슨 때.